Por ta mi por djis duna un, con ta bisa, un primicia un rato. Fin di luna aki tambe nos ta keda cla cu full e proyecto pa Cuerpo Policial, pa loke ta body cameras, pero tambe tin un conferencia di prensa aparte riba esey pa echt duna un explicacion bon di esaki. Y di e forma ey, manera bo ta bisa, nos ta sigui inverti den cuerpo, nos ta sigui inverti den tecnologia pa nos por sigui eleva seguridad. Pa Cuerpo Policial, manera ta conoci, ayera, despues di 8 aña, nos a percura pa por inicia bek e kaderopleiding y den cuadro di reorganisacion di Cuerpo Policial tambe. E aña aki ainda tin tres diferente curso cu ta hopi importante pa Cuerpo Policial tambe wordo duna. Un di nan ta e community policing, cu ta un opleiding cu tambe wordo duna den colaboracion cu Hulanda, pero tambe cu Merca. Y rijvaardigheidscursus, cu pa hopi aña practicamente jong hende a esaki den Cuerpo Policial y nos tin un compania di Hulanda cu tambe bin e aña aki ainda, tur cos ta aproba, den luna di october, pa duna tur nos agentenan policial e training aki, cu obviamente lo eleva nan seguridad, pero tambe seguridad di un y tur na Aruba. Y por ultimo, den cuadro di reorganisacion, mi kier sa cu ta importante, nos ta cambiando tambe full e politieonderwijs. Anto esaki ta den colaboracion tambe cu Politie Academie, alto commissario ta bezig cu esaki, pa nos bay adapta tambe e politieonderwijs, pa di forma ey tambe por brinda un miho servicio na comunidad.